Hello mga kaibigan! Hi! Okay, kuya giwan tayo man nabigbigat. Puray rabi para bangon. Alright! Onya, nakasagana kayon? Medyo! O sige, rupitin yung rudan. Okay! 5, 6, 7, 8 Idaklisang sumurong ka jay bay-bay Ibagat mong taiket Isbuang, isbuang, isbuang Aglastarkan, isekat mo tasakam Ang kapuyo taimam Isbuang, isbuang, isbuang Muna mon kan galunggong Kabalyas kan durado At dapat agkabutit Pukpuklo kan balayba Muna mon kan galunggong Kabalyas kan durado At dapat agkabutit Pukpuklo or ormot kan balayba Ituloy mo! Pilyan jay mo namon Pilyan Bana! jay mo namon Ipadawat mo Oh, sige! Alamon Pilyan jay Kuya, mo give mo namon pa basi. Pilyan jay mo namon Ipadawat mo Ini. jay Nagdumanga na alamon Bugoong, Isulti bugoongan Ipan mo jay Bugoong bunay sa amo. Isulti bugoongan Ipan mo ijay bunay Daklisang sumurong ka jay bay-bay Ipakat mong taiket Isbuang, isbuang, isbuang Aglastakan, isekat mo tasakam Ang kapuyo taimam Isbuang, isbuang, isbuang Muna mon ken galunggong Kabalyas ken durado At dapat kagkabutit Pukpuklo ken balayba Muna mon ken galunggong Kabalyas ken durado At dapat kagkabutit Pukpuklo or ormot ken balayba Ituloy mo man eh Pilyan jay mo namon Pilyan jay mo sige. namon Ipadawat mo jay Dagdumanga na Ipadawat mo dagduma. Pilyan jay mo namon Piala kang kilawan Pulutan Ipadawat mo jay Dagdumanga na alamon Bugoong Tasang aw mo Ipan mo jay bunay Isuti bugoong Ipan mo ijay bunay Daklisang sumurong ka jay bay-bay Ipakat mong taiket Isbuang, isbuang, isbuang Aglastarkan, isekat mo tasakam Ang sagamang taimang Isbuang, isbuang, isbuang Lilintaan mo namon, kilawin na mo namon Pinaksiwa mo namon, pinindang na mo namon Kinirogam mo namon, sinigang na mo namon Tinunuan mo namon, siniwsiwan Insagpawa mo namon Laman swan Muna mo itibigan Muna mo itiagaw Muna mo itimalan Muna mo tirabiin Muna mo nitibigat, muna mo nitialdaw Muna mo nitimalen, muna mo kirabi ikinagpat na Bugoong itibigan Bugoong itialdaw Bugoong itimalen, bugoong kirabi Bugoong itibigat, bugoong itialdaw Bugoong itimalen, bugoong kirabi ikinagpat na Nagapa Muna mo kinalunggong Kabalyas ng durado At dapat kagkabutit Pukpuklukan balayban Muna mo Mansur. kinalunggong Kabalyas ng durado At dapat kagkabutit Pukpuklo or ormot kan balayba